bon dia cordial awe na tur esnan cu ta presente, specialmente na famia di nos querido Ruben Luis Garcia, mihor conoci como Scorpio. Un hende stima pa nos comunidad y awe sigur boso presencia akinan lo demostra esaki. Nos pais ta den luto na e momentonan akinan y sigur despues cu djaweps nos a ricibi e noticia cu Ruben a habri su halanan y el a bay pasa pa un mihor bida. Un momento sigur cu ta pone nos para keto y reflexiona un rato pasobra Aruba a perde un eminencia. Sí, esey ta e palabra, eminencia. Un hende cu a marca pauta den locual cu el a haci pa mas di 50 aña na nos pais den radiodifusion, pero tambe den e mundo di farandula. Ken no conoce Ruben Garcia aki na Aruba, na nos islanan ruman, den Reino y hasta pafor di esaki? Nos tur conoce Ruben. Rednan social tabata yen di tur e dianan akinan di palabranan di danki, yená cu potretnan di recuerdo, experiencianan bunita, palabranan di sosten na su famia, mensahe di e pueblo di Aruba, di nos isla ruman y tambe di esnan di exterior cu a trece nan momento cu nan a comparti cu Ruben pa esaki por keda den recuerdo, den mente di cada un di nos. Awe nos ta despidi di un legendario di nos pais. Nos sa cu Ruben ta laga un tremendo bashi atras pa Aruba. Nos mester bisa cu Ruben sigur tabata un icono di alegria pa nos pais. E manera, manera indica, mas di 50 aña tabata activo den radiodifusion, den farandula cu su programanan na radio, na television cu ta drenta den tur skina di Aruba, su tremendo voz. Esey ta algo sigur cu nos tur lo keda recorda, pasobra riba tarima el a dirigi tambe tur tipo di evento, un maestro di ceremonia magistral. Na momento cu Ruben subi te ora cu e baha for di e tarima akinan, bo ta wak y bo sa cu esaki ta, manera nan ta bisa, ta su trabou, ta su pasion y esey por a wordo sinti cada bes cu e presenta. Den temporada di Carnaval y Pasco semper bo ta busca pa bo mira Ruben riba abou, e ta laga nos den Carnaval y semper cu su regalonan pa Pasco. E tabatin programanan cu ta popular. E tabata e motor tambe tras di nos jingle di Carnaval, Djesun Djesun. Claramente nos tur t'ey pa mira ta ki ambiente e ta bay trece ora cu lansa e slogan pa e apertura di nos Carnaval. Ruben tabata un persona cu ora bo top'é e ta yena bo curason cu alegria. E tabata vibra. E tin e mesun alegria aki, e mesun energia aki, e tabata con e e tabata contagia e pueblo a traves di e microfono den su man. Y no lubida su jokenan y e nomber di cariño ke tabata tin pa tur hende. Ami tabata siomi p'e. Na bon papiamento Ruben tabata un dushi hende pa trata kuné. Algo sigur ku mi persona tabata admirá masha hopi di Ruben tabata e manera ku e ta stima su kasá Treisha. Esta dushi amor! Ora ku e transmití, ora ku e e hiba su palabranan speshal dediká nan pa Treisha, E kos ei ta un inspirashon i e ta algu bunita pa por a skucha, pa por a mira i mas ku klaro e amor grandi pa su famia. E tabata orguyoso di su pais i e tabata stima su hendenan. Ruben a sostene y a promove cultura di nos pais na tur momento. Semper e tabata disponibel pa cualkier conseho pa artistanan pa nan ora nan inicia nan carera, pero tambe a traves di su programanan el a yuda promove artistanan local, pero tambe esnan internacional tabata tin espacio semper cerca Ruben. Y p'esey hasta artistanan di exterior, specialmente di nos islanan ruman tin un aprecio grandi pa su persona y ta agradecido na Ruben Scorpio Gracia. Ruben tabata un tremendo persona, un locutor, animador, promotor, maestro di ceremonia y cu hopi carisma el a haci esaki. Cu e talento cu Dios a duna Ruben e tabata informa, trece ambiente y mas cu tur cos un alegria contagioso. Ruben tabata usa su microfono pa trece mensahenan positivo, pa inspira, pa motiva nos comunidad y hopi importante, el a corda cada un di nos pa keda gradecido y confia den Señor. Un entrevista den un programa riba red social cu Ruben tabata tin ultimo, el a comparti e siguiente mensahe, Bida ta e cos di mas bunita cu bo tin. Mester celebra tur dia, sinti bo contento, biba cu emocion y ta gradicido na Señor. E ta un regalo cu nos tur tin. Laga e mensahe aki ku Ruben a laga pa nos keda bibu den kada un di nos, un mensahe pa nos disfrutá bida ku alegria i pa nos gradisí nos Señor kada dia di nobo. Sigur mi ta sumamente kontento ku dos aña pasá den temporada di Covid mi por a haya e oportunidat di por a bishitá Ruben na su kas, sin previo aviso, sin bati na porta, habri porta drenta den su hogar. El a spanta un tiki, pero m'a bai ku e mihó intenshon den e kurason akinan pasobra m'a bai pa den nòmber di gobièrnu i pueblo di Aruba dediká Un reconocimento na Ruben. Un reconocimento bon mereci y cu a yega na e momento cu nos tin mester di dje, cual ta e momento na bida. Na bida nos a celebra e 50 aña cu Ruben a brinda, a dedica nos di su bida cu el a dedica na locual cu ta e bida di farandula, di radiodifusion. Pa cual eternamente nos ta gradici. Nos ta gradici pasobra e dia ey tambe nos por a disfruta hunto cu Ruben y esnan mas cerca di su curason cual ta su famia y nos por a pasa un rato ameno y inolvidabel. Ruben, Obenchi, Scorpio, Tio, Tio Ruben, Dakotero, Un bes mas danki pa tur bo alegria ku bo a trese serka kada un di nos atraves di bo bos, bo programanan. Aruba taba Ruben tabata yama su mes tambe Aruba su kokada kimá. Holó ku mi tabata hari ora nos skucha òf e ta bisa Aruba su raspadura. Ruben tabata ta un hende ku nos tin ku gradisí pa a promové nos kultura, pa a biba nos kultura. Bo Power Sensation sigur lo keda pa semper den nos mente y curason y unda cu bo ta Ruben sa cu bo fanaticonan y henter pueblo di Aruba ta aprecia tur locual cu bo a haci durante bo biahe riba e mundo aki. Di nos curason nos lo keda corda bo alegria cu bo a transmiti. Ruben, e pueblo aki ta stima bo y nos lo haya hopi bo falta. Den nomber di Gobierno di Aruba, como Minister di Cultura, mi kier extende mi mas profundo sentido di pesame y forsa na su casá Trecia, na su yunan Genevieve, Gillian, na su yerno Darcy, na nietonan Antrion y Abriani, su rumannan, subrinonan, subrinanan, famia Garcia, famia Marchena, su coleganan di Power Radio, demas famia, amistadnan, conocirnan y Aruba completo. Nos lo keda kòrda Ruben den nos mente i nos kurason. I mas ku klaro, awor aki ta e momento masha speshal pa nos pensa un ratu asina aki riba nos Kreador i nos bis'Ele danki. Masha danki mes di por a duna nos e oportunidat aki pa por a kompartí e mundu bunita ku e hendenan maravioso durante e último dies oranan ku a transkurí i na e mesun momento pidiendo e bendishon pa e siguiente dieskuater oranan di awe. Ku Dios bendishoná nos bunita pais Aruba i su hendenan. Nos ta pidi bo pa Tata brinda Ruben Luis Garcia un bunita lugar den bo brasanan. Na nòmber di Tata, di Yu, Spiritu Santu. Amèn i amèn. Ruben descansá na pas.